już nie zazdrości, nie szuka poklasków, nie nosi się pychą, nie nosi się gniewem, nie pamięta. W miłości trzeba zdążać w tym kierunku, żebyście mówili: zrobię wszystko, żeby tobie ze mną było dobrze. Is that the way you like it? That's the way I like it. I love it. Is that the way you like it? That's the way I like it. I love it. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku. Wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Wasza relacja, Ola, Janku, wasza relacja jest taka, czy będzie taka, jakiej do tej pory nigdy nie mieliście i już nie będziecie mieli. Za chwilę Olu i Janku powiecie najważniejsze słowa. Mówiliście słowo kocham cię, mówiliście wiele razy, ale dzisiaj to słowo będzie rzeczywiście pieczęcią. To znaczy powiecie sobie: nie opuszczę cię aż do śmierci. Córeczko, pamiętam, jak położna dała mi ciebie na ręce. Magiczna chwila, magiczna. Pamiętam, jak przeciąłem tę powinę, ale tego już nie pamiętam tak wyraźnie, bo się najzwyczajniej w świecie poryczałem. Nie minęło wiele czasu, a tu nic tego, nic owego. Mała córeczka stała się dużą córeczką. Kocham cię i będę cię kochać. Kocham cię dzisiaj, kiedy jesteś najpiękniejszą kobietą pod słońcem. Kocham cię także jutro i kochać cię będę także pojutrze. Ola, wyobraź sobie Janka Łysego i powiedz: nie mogę się tego doczekać. Patrz na niego. To jest siła tej przysięgi, którą sobie dzisiaj złożycie. Dlatego to kocham jest tak wyjątkowe, tak niebywałe. Nie opuszczę cię aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący. W Trójcy Jedyny i Wszyscy Święci. No to wy się całujcie, a my się cieszymy. Olu i Janku, zbliżając się do końca, chciałbym wam złożyć życzenia. Życzę wam, żebyście na wspólnej drodze mieli jak najwięcej radosnych dni, jak najwięcej dni wartych zapamiętania i żeby otaczało was grono serdecznych przyjaciół, tak jak nas. Nasze dzieci szybko jakoś się dogadały, mimo że krótko chodzili razem do szkoły, poznali się w gimnazjum i od tej pory byli parą. Dzisiaj no, sprawa się dopełniła i już zawsze będą razem. Serdecznie życzę wszystkiego dobrego, szczęśliwego małżeństwa, tak jak ksiądz tutaj sugerował. Niech sobie wybaczają, niech zawsze się kochają. Dziękuję bardzo. Keep my composure, we'll pull through.